Hari ini tanggal 12 hari Sabtu, tanggal 12 April hari Sabtu 2025. Proses penanaman bibit hari ini gerimis, hujan gerimis ya, jadi tidak usah lagi kita menyiramnya. Ini proses penanaman bibitnya tinggal sedikit, tinggal separuh ini ya. Tadi yang sebelah sana itu, ujung sana itu, dan yang bawah itu sudah, tinggal yang ini tinggal separuh. Cuacanya gerimis tapi sangat cerah sekali, tidak mendung, hanya bermendung ya, mendung tipis saja, tapi sangat awannya sangat cerah sekali. Ya, kita mulai menanam bibit. Ini jagungnya kita sudah kasih pupuk merah seperti ini ya. Nggak tahu pupuknya apa, tapi kunci motor teh. Nah, ikut anak nganu tas. Kasih bapak yang ngasih pupuknya, biar katanya biar tidak di rubung semut atau dimakan semut. Karena kalau setelah dikasih pupuk, kalau nggak langsung ditaburi tanah atau tidak langsung ditaburi kotoran ayam yang sudah kering, nanti bisa dibawa semut. Seperti ini ya, langsung saja kita taburkan. Terima kasih. Kalau di tempat kalian kalau mau menanam jagung seperti ini, dibajak dulu atau tidak? Kalau di tempat saya tidak usah dibajak, karena mengirit penanamannya, kalkulasinya nanti hasilnya akan sama, dan kalkulasinya pokok pembiayaannya lebih irit. Begitu. Kita penanamnya kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7 sama saya. Begitu teman-teman. Salam interaksi, salam sukses Facebook Pro.